Awˬ ceˬ ve nyi ma k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh laˇ. Ngaˬ shiˍ ve, ngaˬ puiˉ ve, ngaˬ te ve cawˇ ve, shu k'oˆ hkawˇ, shu lawˬ hk'aˇ maˇ na yuˬ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ hk'aw, g'a tuˬ lo te maˇ g'a. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ cawˬ daꞈ tuˬ nawˬ te maˇ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma, Hkriꞈ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo cawˬ la piˇ leh, luˬ leh ve leh yawˇ hkanˍ ve, venˇbaˆ hk'e leh haꞈ piˇ ve, shaˍ G'uiˬsha ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo cawˬ la piˇ. Awˬ ceˬ te, shu awˬ pon a shaꞈ taˍ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chaw mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi ve chaw, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ hk'aw, uiˍ la daꞈ la mvuh la yoˬ. Awˬ ceˬ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha lehˬ nyi ma cawˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo cawˬ la piˇ leh, luˬ leh ve leh yawˇ hkanˍ ve, venˇbaˆ hk'e leh haꞈ piˇ ve, G'uiˬsha hui gaˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo cawˬ la piˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo cawˬ la piˇ leh, luˬ leh ve leh yawˇ hkanˍ ve, venˇbaˆ hk'e leh haꞈ piˇ ve, G'uiˬsha hui gaˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo cawˬ la piˇ. Ceˬ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, awˬ nyi teˇ maˬ neˬ hui teˇ maˬ k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve daꞈ kehˬ Jawˇmawˇ k'oˆ ve le. Nawˬ htaꞈ veuˬ kuiˬ ngaˬ maˇ k'ai, nawˬ pa neˇ chehˇ tuˬ, ngaˬ awˬ pon nawˬ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ yoˬ. ngaˬ k'awꞈ k'a tuˬ-e. Daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ le, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ teˇ geh k'awꞈ k'a leh chiˇ mvuh le. G'uiˬsha ngaˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, loˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ g'a taˍ peuˬ. Nawˬ ve cawˬ ve daꞈ ve hk'a caˇ kuiˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ g'a chehˇ tcuh laˇ ve, kehˬ daꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ po teˇ hpaˍ paˍ lo, ngaˬ htaꞈ shiˍ k'ai shehˍ k'ai laˇ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ awˬ suhˍ piˇ laˇ leh, hteˇ cawˬ yaˇ awˬ shiˍ k'ai shehˍ k'ai laˇ ve, suhˍ ve a g'uiˬ ha k'oˆ hpehꞈ taˍ ve, lawˬ hk'oˆ hk'aw ngaˬ kawˆ k'ai htawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ kawˆ tuˬ maˇ heˆ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ leh haꞈ pehnˇ uiˍ ve laꞈ sheh shehˍ laˇ chehˇ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw hk'a shuˍ, ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, ngaˬ ve kawˆ htaꞈ beˬ sheˍ htaˇ hk'a gaˬ, haꞈ pehnˇ ve hk'aw yawˇ keu laˇ chehˇ ve, suhˍ ve a g'uiˬ ha k'oˆ hpehꞈ taˍ ve, lawˬ hk'oˆ hk'aw ngaˬ kawˆ k'ai htawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ kawˆ tuˬ maˇ heˆ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ leh haꞈ pehnˇ uiˍ ve laꞈ sheh shehˍ laˇ chehˇ. Suhˍ ve a g'uiˬ ha, suhˍ ve a g'uiˬ ha k'oˆ hpehꞈ taˍ ve, lawˬ hk'oˆ hk'aw ngaˬ kawˆ k'ai htawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ kawˆ tuˬ maˇ heˆ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ leh haꞈ pehnˇ uiˍ ve laꞈ sheh shehˍ laˇ chehˇ. G'uiˬsha lehˬ suhˍ ve a g'uiˬ ha yaꞈ k'aw htaꞈ g'a k'ai htawˇ, ngaˬ hui kawˆ tuˬ maˇ heˆ leh awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ chehˇ ve le. Oˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ k'awꞈ k'aˇ shaˍ. Awˬ ceˬ nyi ma teˇ pawˆ k'awꞈ k'aˇ shaˍ. Ngaˬ shiˍ ve, ngaˬ puiˉ ve, ngaˬ te ve cawˇ ve, shu k'oˆ hk'aw, shu dawˇ hk'aˇ maˇ g'a yuˬ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ hk'aw, uiˍ la tuˬ nawˬ te maˇ g'a. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ cawˬ daꞈ tuˬ nawˬ te maˇ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, paˍ Yeˍsuˆ k'oˆ ve. naˆ biˇ g'a ve lehˬ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ leh teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ k'a tuˬ ve, Yoˬ yehˇ laˇ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ le. Yeˍsuˆ nawˬ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ, Yeˍsuˆ nawˬ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha. Nawˬ ve a shaꞈ ngaˬ bon maˇ taˍ laˇ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a maˇ hpehꞈ. cawˬ leh htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ k'oˆ ve teˇ maˬ teˇ tawn k'awꞈ k'aˉ shaˍ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ le, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui Awˬ pa chi leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yawˇ law chehˇ taˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'aˇ va chehˇ taˍ. Yeˍsuˆ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, nawˬ Awˬ pa ceˇ laˇ ve ngaˬ htaꞈ shehˍ laˇ. Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ haˉ hpawˇ yoˬ. Ha lehˬ tuˬ dawˇ sha tuˬ nawˬ geh tiˉ cawˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ. Teˇ kuiˬ teˇ yanˇ chehˇ g'a chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ ve miˬguiˬ awˬ hk'oˆ, teˇ pawˆ pawˆ k'o dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ jaˇ. Dawˇ sha ha lehˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hk'aˬ ma keu leh g'a caˇ htawˇ, awˬ tehˬ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ loˍ sheˍ ve Yeˍsuˆ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, nawˬ Awˬ pa ceˇ laˇ ve ngaˬ htaꞈ shehˍ yuˬ laˇ. Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ haˉ hpawˇ yoˬ. Ha lehˬ tuˬ dawˇ sha tuˬ nawˬ geh tiˉ cawˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ. Teˇ kuiˬ teˇ yanˇ chehˇ g'a chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ ve miˬguiˬ awˬ hk'oˆ, teˇ pawˆ pawˆ k'o dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ jaˇ. Dawˇ sha ha lehˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hk'aˬ ma keu leh g'a caˇ htawˇ, awˬ tehˬ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ loˍ sheˍ ve Yeˍsuˆ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, nawˬ Awˬ pa ceˇ laˇ ve ngaˬ htaꞈ shehˍ yuˬ laˇ. Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ haˉ hpawˇ yoˬ. Ha lehˬ tuˬ dawˇ sha tuˬ nawˬ geh tiˉ cawˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, nawˬ Awˬ pa ceˇ laˇ ve ngaˬ htaꞈ shehˍ yuˬ laˇ. Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ haˉ hpawˇ yoˬ. Ha lehˬ tuˬ dawˇ sha tuˬ nawˬ geh tiˉ cawˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ. Chi teˇ hkui hk'a peu-eˬ ponˬ shiˍ piˇ kaˇ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. สวัสดีครับ. teˇ hkui tuˬ g'uˇ leh laꞈ k'awꞈ chehˇ caˇ daꞈ laˇ sheˍ le, สวัสดี tehꞈ k'oˆ leh. Teˇ shiˉ teˇ pawˆ, a shu yawˇ kanˉ yawˇ te chehˇ ve leh, yaꞈ nyi mehˆ k'awꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ ve cawˬ ve le ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ. Teˇ pa taw ha lehˬ ha k'a laꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ leh, tawˇ yaw daꞈ tuˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo caˇ laˇ ve maˇ awˬ ta laꞈ sheh chi leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ yanˇ ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo gaˬ la leh, hk'aˬ teˇ hk'aˇ bon ca lawˬ ve tuˬ ve dawˇ maˇ pawˍ dawˇ maˇ g'a law k'o, lehˬ, caˇ laˇ ve maˇ ceuˇ caˬ yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ awˇ naˍ riˍ htaˇ, yaꞈ nyi shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ awˇ naˍ riˍ htaˇ ngaˬ hui Shawˉ laˆ ve yehˬ k'a bon lawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ awˇ naˍ riˍ htaˇ le, oˇ yawˇ chehˇ ve awˬ hk'e leh, บ้านไผ่ le co awˬ na shaˍ kehˬ awˬ g'uˇ jaˇ leh awˬ hk'e leh chaw kaˬ lo bon yehˬ yehˇ ve ceˇ awˬ ti le, co k'ai tuˬ maˇ loˍ. Awˇ naˍ riˍ htaˇ k'o awˬ hk'e leh chaw kaˬ lo Shawˉ laˆ ve yehˬ k'a bon lawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chaw kaˬ lo oˇ ve caˇ laˇ ve maˇ bon yehˬ le, teˇ g'aˇ le yaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ jeˬ cheˆ taˍ ve, กรรมการ lonˉ jeˬ cheˆ taˍ mehˆ hk'aw zawˬ lonˉ jeˬ cheˆ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ gu tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, nawˬ hui a bvuhꞈ keu laˇ tuˬ ve เอกสาร teˇ hpaˍ te leh awˬ mvuhˇ kaˬ lo loꞈ la kuiˬ yehˬ miˉ paˇ lo teh taˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve awˬ hk'e leh, oˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ cawˬ laˇ ve mehˆ law k'o, hk'aˬ ve gu hk'aˬ ve te tuˬ ve ca maˇ g'a law te haˍ law k'oˆ leh, oˇ ve kaꞈ k'awꞈ te leh mvuhˇ kaˬ lo teh laˇ le, mvuhˇ kaˬ lo yehˬ miˉ hk'aw. Chi pa taw leh, caˇ laˇ ve maˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ caˉ daꞈ leh mawˬ gaˇ ve, gu gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve, pa gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mvuhˇ kaˬ lo yehˬ miˉ hk'aw loꞈ la kuiˬ oˇ laꞈ mehˍ hpawˇ teh taˍ le. Oˇ kaˬ lo ca yuˬ leh chi ve ngaˇ ha pa awˬ hk'aw le, chi miˬ ha pa awˬ hk'aw bvuhꞈ keu laˇ sheˍ. Miˬ ha pa poˬ laˇ k'oˆ leh, oˇ ve ngaˬ hui dawˇ nyi leh awˬ hk'e leh te k'ai tuˬ yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e leh chi ve ngaˇ ha pa awˬ hk'aw teˇ g'aˇ le le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ceuˇ caˬ ve a caˉ daꞈ leh bvuhꞈ gaˇ te gaˇ pa gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o, yuˬ leh bvuhꞈ keu laˇ tuˬ teˇ g'aˇ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ gu ve awˬ moˍ hk'aw ve pa htaˇ tawˇ chi hk'e te shaˍ pui laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le haꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ, yaꞈ nyi bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ ceuˇ caˬ bon kanˉ shaˉ kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha g'aw yuˬ sheh yuˬ laˇ ve hk'aˇ suh hk'a dehꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon g'a lawˬ laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve hk'e le, maꞈ hpehꞈ chehˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu kaꞈ hpehꞈ k'o hk'e leh oˇ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve k'o hk'e leh maꞈ haꞈ pa taw leh g'a tuꞈ hkanˍ ve g'a hpehꞈ haˍ ve cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yuˬ baˬ laˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ le, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh hpehꞈ la ve pa taw yaꞈ hk'aˇ hkanˍ g'aˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ tuˬ ve hkanˍ g'aˇ tuˬ ve awˬ pon le ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ bon lawˬ daꞈ tuˬ teˇ g'aˇ le haꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ, teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Lawˬ hkawˇ ve le teˇ maˬ leuˉ a, k'oˆ daꞈ ve laiˉ pawˆ gaˬ leuˉ teˇ te laˇ ve. Ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ hk'aw bon ca lawˬ la chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ awˬ moˍ yaˇ maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ tuˬ gaˇ ve cawˬ law k'o le awˬ meh keu laˇ hpehꞈ meh. Saˍ laꞈ niˆ la geh le awˬ meh keu laˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ iˉ kaˆ tuˬ gaˇ ve maˇ k'oˆ, chaw kaˬ lo bon ca lawˬ la chehˇ leh iˉ kaˆ tuˬ gaˇ ve maˇ k'oˆ le, dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ le shu kehˬ yuˬ peuˬ pa taw iˉ kaˆ tuˬ gaˇ maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ niˆ la geh awˬ meh ca keu laˇ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le yaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ htawˇ kaꞈ teˇ geh tuˬ huˉ laˇ sheˍ le, ngaˬ bon kuˬ htawˇ htaꞈ g'a g'aw tuˬ ve yoˬ. Taˇ dawˇ yaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 6 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 7. Teˇ hkui Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ sheˍ. K'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ ve, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 430 maˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 430 maˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ. Ngaˬ hui lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Awˬ pa Yaˇ hpu Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve pa taw, chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ leh, teˇ geh ha lehˬ ha k'a ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'e hkanˍ ve yoˬ. Teˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la leh awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Nyiˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ geh bon yehˬ taˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ lawn jeˬ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ geh cawˇ daꞈ uiˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e te tuˬ yoˬ. Naˍ baꞈ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve pa taw, yawˇ geh awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ taˇ tuˬ taˇ cawˇ ve hk'e, yawˇ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ k'awꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ teˇ nyi le le G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e ngaˬ te k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh, teˇ nyi le le teˇ geh bon lawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ meuˉ ve hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ jeˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ tuˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Teꞈ chiˉ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, po hpe po laꞈ hk'aw cawˬ la tawˆ la ve mvuhˇ naw miˬguiˬ htaꞈ hpanˍ shiˍ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mvuhˇ nyi ha pa leh meuꞈ keu shiˍ kaꞈ nawˬ hpanˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo naˉ jaˇ k'ehˬ jaˇ ve laˇ chi laˇ shaˆ g'uiˬ mvuh jaˇ ve hk'awꞈ haˉ pawˆ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hpanˍ ve yoˬ. Nawˬ ve anˇ tuˬ kanˇ paˆ leh uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ nawˬ hpanˍ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ teˇ shiˍ htaꞈ uˉ peunˍ tcuhˉ tuˬ nawˬ hpanˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, a shu htaˇ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve awˬ co-e htaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh te yaꞈ la ve maˇ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, co ha htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ nawˬ miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ htawˇ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ yaꞈ la leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ ve bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve anˇ tuˬ kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'oˆ leh maˇ dawˇ nyi leh maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ teˇ ceuˬ le le ve awˬ shehˍ hpaˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ ve anˇ tuˬ kanˇ paˆ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi ma hk'aw lo toˆ taˍ leh, nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ kawˆ puiˉ ve, chiˇ mvuh puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ, May ha pa 3 nyi, 2026 hk'awꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ bon yehˬ Ceˇ maiˍ lo cawˬ ve, Ceˇ maiˍ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ bon yehˬ teˇ shiˍ awˬ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ geh awˬ hkuiˉ puiˍ bon taˍ lawˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve daꞈ kehˬ jaˇ ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui piˇ shiˍ leh lawˬ hkawˇ gaˇ ve, ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ bon yehˬ teˇ shiˍ lo ve awˬ hawˉ lo cawˬ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. G'a te k'ai chehˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ caˉ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ uˉ peunˍ sheh k'ai leh, mawˬ maˇ hpehꞈ ve te yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ dawˇ shiˍ puiˉ leh, daꞈ ve ceˇ caoˬ, awˬ g'aˇ uiˍ ve ceˇ caoˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, shu awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ daꞈ ve Ceˇ maiˬ meuˇ lonˉ hk'aw cawˬ ve bon yehˬ teˇ shiˍ hpehꞈ tuˬ, g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ nawˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ htaiˇ miˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ Htaiˇ liˇ tehꞈ k'oˆ ve bon pawehˇ lonˉ te tuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, gaˬ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a te tuˬ ve bon pawehˇ lonˉ awˬ hk'oˆ lo nawˬ ve ha hpu kanˇ paˆ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. G'a gu hehnˇ chehˇ ve kanˉ hk'aˇ teˇ ceuˬ le kaꞈ hk'a peu-eˬ nawˬ ve ha hpu kanˇ paˆ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ chehˇ ve mawˬ maˇ hpehꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hk'a peu-eˬ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le cawˬ chehˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ chehˇ ve nyi ma maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ nawˬ ve ha hpu kanˇ paˆ kanˉ te laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, k'awꞈ caˉ leh miˬguiˬ teˇ shiˍ awˬ hk'oˆ lo mvuhˇ cha kaꞈ chiˆ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ teˇ shiˍ awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ chehˇ ve, bawˆ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ maˇ ve yoˬ. Nawˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ hk'a peu-eˬ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haw chiˆ leh hpehꞈ chehˇ ve, bawˆ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, awˬ meuˇ meuˇ jehˬ daꞈ cehˇ daꞈ leh cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ la tuˬ kaꞈ nawˬ te puiˉ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Vuiˇ kuiˬ lo maˇ heˆ, ngaˬ htaiˇ miˬ luˬ hk'aw lo ceh kaꞈ, mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ aˉ yaˇ hiˉ daꞈ chehˇ ve, maˇ cawˇ ve hk'a dehꞈ shiˍ aꞈ kaꞈ, yawˇ ve cawˇ ve tehꞈ g'aˇ hteꞈ te gaˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Taˍ uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Nyi ma awˬ g'aˇ maˇ g'a ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ Awˬ pa nawˬ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Chaw oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ tuˬ, mvuhˇmiˬ daꞈ la tuˬ, htaiˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a hpehꞈ leh, ca tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e le teˇ ceuˬ le nyi haꞈ shaˉ leh, kanˉ te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ, nawˬ geh bon lawˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ lehˬ, meˬ ha pa suhˉ hpehꞈ ve pa taw, teˇ ha pa teˇ pawˆ awˬ lawˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ ngaˬ haꞈ yuˬ tuˬ gu heh taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ chi teˇ g'aˇ le le geh cawˬ chehˇ ve, mawˬ maˇ hpehꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˇ puiˉ leh, nawˬ geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh, ka tiꞈ shaˉ caˆ chi htaꞈ haꞈ yuˬ leh, nawˬ ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ hk'a biˇ kanˉ te laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hk'oˆ kaꞈ, nawˬ geh laˬ ve daꞈ ve cuˇ yiˍ maˇ maˇ k'awꞈ piˇ leh, ha lehˬ puiˉ ve, shiˍ puiˉ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, yawˇ htaꞈ mawˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma hk'aw ha lehˬ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ gaˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, co ha hpawˇ g'aˇ shaˉ hk'a biˇ cawˬ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Nawˬ ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ hk'a biˇ kanˉ te laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui lawˬ hkawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, hk'a peu-eˬ teˇ ceuˬ le ngaˬ hui awˬ nu peu kuiˬ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hawˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Bon lawˬ hkawˇ na sheˍ, bon lawˬ hkawˇ na sheˍ, ngaˬ hui bon lawˬ ve a ciˉ maˍ laˇ sheˍ. Chi teˇ hkui hpu taˇ shawˍ ve, shawˍ chehˇ htaˇ hkawˇ yehˬ k'a ve caˇ laˇ e maˇ, hpu taˇ shawˍ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ. daꞈ jaˇ ve ngaˬ hui Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi le le k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, kanˉ te kuiˬ, ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo nawˬ daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ leh, yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ naꞈ laˇ ve taˇ tuˬ htaꞈ yuˬ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo taˇ taˍ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, chi hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ ha pa teˇ pawˆ a shu yawˇ ve nyi ma leˬ leh teˇ chi pun teˇ pun kaꞈ taˇ chehˇ loˍ chehˇ ve yoˬ. G'a taˇ g'a loˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ g'a taˇ sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ geh cawˬ ve shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˇ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ k'awꞈ naꞈ piˇ leh k'awꞈ taˇ puiˉ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi g'a taˇ peuˬ ve taˇ tuˬ leh teˇ chi pun teˇ pun hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha nawˬ geh cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ naꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve teˇ g'aˇ tiˉ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa laꞈ sheh hk'aw chehˇ a leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. K'a muiˬ lehˬ teˇ maˬ k'awꞈ k'a leh chiˇ mvuh tuˬ ve, k'a muiˬ lehˬ naˍ baꞈ 198 maˬ. K'a muiˬ lehˬ naˍ baꞈ 198 maˬ, ca mawˬ poˬ k'o teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh sheˍ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu g'aw tuˬ ve Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 12 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 33 leh 37 hk'a gaˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 12 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 33 te leh 37 hk'a gaˬ. Awˬ lawn lonˉ ma, awˬ cehˬ daꞈ k'o awˬ shiˍ kaꞈ daꞈ ve. Awˬ cehˬ daꞈ ve k'o, awˬ shiˍ htawˇ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ loˬ. Maˇ heˆ k'o, awˬ cehˬ maˇ daꞈ ve k'o, awˬ shiˍ htawˇ maˇ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ loˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ shiˍ htaꞈ pa taw awˬ cehˬ htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Vuiˬ haiˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui chaw haiˬ hpehꞈ ve pa taw, daꞈ ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e te yaw hpehꞈ le. Awˬ lawn k'o, nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, mawꞈ k'aw yaw tawˆ la ve yoˬ. Daꞈ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ doˆ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ la ve yoˬ. Haiˬ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ haiˬ ve awˬ ceuˬ doˆ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ la ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, suhˉ jehˬ ve awˬ nyi htaˇ, chaw yaˇ lehˬ awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ hk'a yaw ve teˇ hpaˍ awˬ lawn g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, nawˬ venˇbaˆ taˍ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, nawˬ ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Bon maˍ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui ve saˍ laꞈ lonˉ Aˍyawˬ laˇ tiˉ saˍ laꞈ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo bon yehˬ hk'aw mui ve chaw teˇ g'aˇ le le leh awˬ ha hk'aw lo nyi chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ k'a ve awˬ ha awˬ hoꞈ awˬ heˆ te leh laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ pa taw leh ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw nawˬ ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htaw laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Nawˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo yaw laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo shaꞈ la yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, bon kanˉ shehˉ kanˉ te la kuiˬ awˬ hk'aw lo kaˇ maw jaˇ ve, lawˇ ve k'oˆ ve hk'aˆ teˇ hk'aˆ cawˬ le. Ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ k'o, teˇ moˍ teˇ htaˇ k'o teˇ geh ve yoˬ. Ponˬ laˇ ve awˬ yanˇ, teˇ nyi nyiˇ nyi shehˆ nyi awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ henˇ tuˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve pa taw gaˬ-oˬ le. Chehˇ kuiˬ daꞈ ve yaꞈ k'aw haˍ ve k'oˆ ve mehˆ law k'o, chehˇ kuiˬ daꞈ ve awˬ ti, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ti teˇ ti hpehꞈ ve lawˬ le. Neˇ hk'awꞈ k'o yawˇ hui hpaˆ 21 awˬ viˉ nyi laˇ awˬ shiˍ yaˇ kaꞈ nawˉ kaꞈ lo bon pawehˇ te tuˬ k'oˆ a paˆ, chehˇ kuiˬ daꞈ ve, chehˇ peuˬ ve awˬ ti teˇ ti hpehꞈ ve lawˬ. Chehˇ sha le nawˉ kaꞈ lo G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi g'aw taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aw k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hk'aw leh มนุษย์จะต้องรับผิดชอบในถ้อยคำเหล่านั้นในวันพิพากษา Htaiˇ ve k'o le, laˇ oˬ ve k'o hk'e leh, nawˬ hui awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ yaw taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ, teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jeˬ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ awˬ vuiˬ g'a yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ htaꞈ a nyi ma heuˆ ve le. Hk'e pa taw leh yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw le ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve dawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te. Ngaˬ Liꞈ hpu maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ cawˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ ca k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi maˇ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw, tawˇ ca yaw baˬ chehˇ ve, ca yaw teh chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ ve. Chi hk'e maˇ dawˇ nyi ve a pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaw ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a hk'e le g'aw ve teˇ htaˇ ngaˬ hui a hk'e le ceh te g'aw baˬ k'ai ve k'o, aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e k'oˆ a ve le. Chi hk'e maˇ k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ le. Chi hk'e k'oˆ leh ngaˬ aˬ htoꞈ ma heuˆ la ve le. Chi hk'e k'oˆ leh ngaˬ aˬ htoꞈ ma gu cawˇ ve le. Tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ meh G'uiˬsha meh aˬ ma te chi hk'e te yaw ve le. Yawˇ G'uiˬsha yaˇ-oˬ le. Chaw yaˇ maˇ heˆ vaˬ. Ngaˬ hui chi hk'e maˇ te dawˇ nyi k'o, g'aw k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu g'aw k'o, g'aw peuˬ ve aꞈ ceh ngaˬ hui hk'e te yuˬ ve a pa taw leh, hk'e ngaˬ hui tawˇ yaw ve kaꞈ ngaˬ hui yaw peuˬ ve aꞈ ceh ngaˬ hui chi hk'e te cuˇ ve a pa taw leh awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh teꞈ chiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw peˬ pa ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ la ve, teꞈ chiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo na g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ la ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui te laˬ jaw meuˬ ve hk'e le te leh ngaˬ hui a yiˇ maˇ yuˬ leh k'o, awˬ caˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ hui maˇ, ngaˬ hui a yiˇ maˇ te-o le. Awˬ lawn k'o yaˇ gaˬ laˇ k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a caˇ tuˬ yoˬ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ nyi cawˇ ve chi awˬ hk'e leh awˬ caˇ ve maˇ heˆ, ngaˬ hui caˇ ve awˬ oˇ ve awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma ve awˬ le, aˬ htoꞈ ma ve awˬ chiˇ le, ngaˬ hui hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ. Ngaˬ hui chi hk'e maˇ te dawˇ. Awˬ caˇ ve k'oˆ k'o peuˬ ve, awˬ tehˬ tehˬ k'o awˬ caˇ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui maˇ chi ngaˬ hui maˇ hpehꞈ cawˇ le. Awˬ caˇ cawˇ ve k'o ngaˬ hui maˇ caˇ cawˇ ve oˇ hk'e ve le. Ngaˬ hui awˬ caˇ ve k'oˆ ve maˇ heˆ law k'o, hk'e k'o ngaˬ hui tawˇ yaw chehˇ ve chi hk'e le ve ngaˬ hui a yiˇ maˇ te leh chi hk'e te yaw baˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, tawˇ yaw leh a yiˇ maˇ te leh chi hk'e te yaw baˬ ve pa taw, bon lawˬ ve kaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ k'awꞈ te leh hk'e te lawˬ baˬ ve k'o, aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve le k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve awˬ ceˬ hk'e le ngaˬ hui te yaw chehˇ ve, ngaˬ hui te yaw ve, te lawˬ ve k'o, G'uiˬsha kaꞈ chi hk'e te piˇ, oˇ hk'e te piˇ, chi hk'e te oˇ hk'e te k'oˆ leh, tcuh ve k'o maˇ te maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha maˇ te gaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Ngaˬ hui yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve cawˬ te piˇ, te laˇ te piˇ, te piˇ oˇ hk'e tawˇ hkawˇ hk'e ve a miˆ คำสั่ง naˉ tawˇ hkawˇ oˇ hk'e le hpehꞈ pa taw leh, awˬ tehˬ awˬ na k'o G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'oˆ ve cawˬ G'uiˬsha คำสั่ง a miˆ tawˇ hkawˇ k'awꞈ yehˇ tuˬ ve maˇ heˆ le. Tawˇ piˇ hkawˇ yehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. K'oˆ gaˇ ve laˇ awˬ hkawˇ k'o hk'e leh, lawˬ ve hkawˇ yehˇ cawˇ ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ dawˇ nyi leh, chi hk'e te te k'oˆ baˬ, chi hk'e te yaw baˬ ve a pa taw leh, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, ponˬ tuˬ ve, hpehꞈ tuˬ ve, biˇ tuˬ ve ceh ngaˬ hui ca te taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'oˆ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi hk'e leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e caˉ daꞈ ve le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e caˉ daꞈ ve chi hk'e le ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi ve pa taw leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw sho ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui yaw baˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ chi a pa taw leh, ngaˬ hui shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaꞈ teꞈ te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 12 maˬ ehˉ 33 te 37 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ g'uˇ suhˍ ka naˉ ehˉ 22 te leh yaꞈ la ve awˬ hk'aw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e ve g'a hkanˍ chehˇ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ ehˉ 22 yaꞈ la ve awˬ g'uˇ suhˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ neˇ jawˇmawˇ maˇ heˆ kaꞈ neˇ awˬ hoˉ tehꞈ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ le, chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hkanˍ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh neˇ htaꞈ g'aꞈ tawˆ g'a ve awˬ lawn k'o, yawˇ neˇ jawˇmawˇ leh, neˇ awˬ hoˉ leh tehꞈ k'oˆ leh, neˇ shehˍ hpaˇ leh tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Hpaˍriˍsehˇ chi tawˇ chi hk'e te yaw piˇ chehˇ ve k'o, chi ve pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, Awˬ pa G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, Yaˇ hpu maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, venˇbaˆ hpehˇ laˇ g'a, Awˬ ha hpu maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve tawˇ yaw ve tawˇ hkawˇ pa taw, caˉ leh awˬ hawˉ 33 k'awꞈ yaꞈ la leh 37 awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hpaˍriˍsehˇ hui tawˇ yaw ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nyi tuˬ ve le, shaˍ tiꞈ te tuˬ ve tawˇ k'awꞈ yaw piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te leh Hpaˍriˍsehˇ chi teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ neˇ jawˇmawˇ k'oˆ ve le, maˇ heˆ kaꞈ neˇ awˬ hoˉ, maˇ heˆ kaꞈ neˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ leh, aˬ htoꞈ ma te chi hk'e k'oˆ ve le k'oˆ ve, Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ hk'e leh htaꞈ maˍ daꞈ ve chaw maˇ heˆ, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw, shu awˬ hk'oˆ viˉ ve, shu awˬ hk'oˆ cheuˬ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve, shinˉ nyi htaꞈ hk'a dehꞈ ce ka ve chaw, teˇ chi pun teˇ pun hk'a dehꞈ te ve chaw, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve chaw, daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ a yeˇ te ve chaw, awˬ caˇ sheˍ htaˇ, awˬ caˇ te htaˇ laꞈ sheh maˇ tsuhˇ kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ Liꞈ hpu htaꞈ yaꞈ ve k'oˆ ve chi hk'e shawˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ toˇ chehˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ laꞈ sheh maˇ tsuhˇ leh awˬ caˇ ve kaꞈ Hpaˍriˍsehˇ chi venˇbaˆ taˍ ve le. Teˇ chi pun teˇ pun maˇ te ve kaꞈ yawˇ hui a yeˇ te ve, nawˬ hui a ma te teˇ chi pun teˇ pun maˇ te ve, chi htaꞈ pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw te maˇ g'a, laꞈ sheh maˇ tsuhˇ kaꞈ awˬ caˇ ve shinˉ nyi kaꞈ haꞈ shaˉ maˇ g'a, teˇ chi pun teˇ pun kaꞈ G'uiˬsha maˇ taˇ, awˬ ceuˬ chi hk'e le tawˆ la ve pa taw leh, Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh Yuˇdaꞈ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'awꞈ pehˬ tawˆ la ve, yehˇ k'awꞈ ma le, pehˬ tawˆ la ve, daꞈ kehˬ ve chaw biˇ ve htaꞈ te g'a shehˍ, te g'a paˍ teˇ moˍ k'oˆ leh, oˇ hk'e le ve awˬ moˍ cawˬ tawˆ la ve Hpaˍriˍsehˇ chi. Hk'e k'oˆ gaˇ ve Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ hk'e leh, yawˇ hui daꞈ kehˬ jaˇ-oˬ, yawˇ hui cheuˬ ve le. Oˇ hk'e le ve chaw, awˬ kaˍ awˬ nu Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ma daꞈ hk'e ceh maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'e leh shu hk'oˆ viˉ ve chaw, ngaˬ hui awˬ hk'e leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve chaw tehꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'e le te k'oˆ, oˇ hk'e le te ve chaw hpehꞈ ve maˇ Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve chaw le. Oˇ ve htaꞈ maˍ daˇ mehˍ mehˍ. Saˍduˆkehˇ k'oˆ ve teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ sheˍ le. Hpaˍriˍsehˇ leh Saˍduˆsiˍ k'oˆ ve chi kaꞈ maˇ k'awꞈ shuˍ daꞈ mehˍ laˇ. Hpaˍriˍsehˇ leh Saˍduˆsiˍ k'oˆ ve, Hpaˍriˍsehˇ leh Saˍduˆkehˇ k'oˆ ve chi kaꞈ maˇ k'awꞈ shuˍ daꞈ mehˍ. Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh suh ve teꞈ tu la ve htaꞈ yonˍ ve, Saˍduˆkehˇ k'oˆ ve chi suh ve teꞈ tu la ve htaꞈ maˇ yonˍ ve, oˇ kaꞈ nyiˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chaw chi ve teˇ g'uiˬ chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le. Daꞈ kehˬ ve chaw shawˍ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve, awˬ liˇ te piˇ ve chaw, oˇ hk'e le ve hk'a dehꞈ shawˍ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ pfuhˇ nyi leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ yuˬ leh k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ hk'e leh awˬ htaꞈ hpawˇ ve aꞈ ceh a yiˇ te leh, awˬ hk'aw hpawˇ ve a yiˇ maˇ te ve chaw lawˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh a yiˇ te leh awˬ hk'aw hpawˇ ve a yiˇ maˇ te ve chaw lawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le. Suhˆ cehˬ chi awˬ hk'e leh, oˇ ve awˬ cehˬ hk'aˬ hk'e k'o awˬ shiˍ hk'aˬ hk'e tawˆ la ve, awˬ shiˍ a mawˬ k'o awˬ cehˬ a shiˍ ve hk'e yoˬ, awˬ cehˬ a mawˬ k'o awˬ shiˍ a mawˬ ve hk'e yoˬ, shiˍ ve hk'e yoˬ. Chi htaꞈ pa taw chaw yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ k'o mawˬ k'aw hk'aw oˇ hk'e k'oˆ tawˆ la ve, awˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ k'o awˬ hk'aw oˇ hk'e cawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ te tehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Hpaˍriˍsehˇ kaꞈ oˇ hk'e le ve, Hpaˍriˍsehˇ awˬ hk'e leh teˇ hkui tiˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ neˇ jawˇmawˇ neˇ awˬ hoˉ leh nawˬ neˇ g'aꞈ tawˆ g'a ve k'o, aˬ htoꞈ ma te yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw Yeˍsuˆ htaꞈ hkawehˉ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ caˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ, Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw leh, maˇ dawˇ nyi leh tawˇ hkawˇ chi yaw tawˆ la ve. Chi hk'e le ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o hk'e leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ Hpaˍriˍsehˇ ngaˬ hui maˇ peu daꞈ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a ve mehˍ le. Shu te ve hk'e le kaꞈ ngaˬ hui maˇ ca te k'oˆ ve, shu dawˬ ve hk'e le ngaˬ hui maˇ ca dawˬ k'oˆ leh ngaˬ hui hk'e ca te shawˍ tehꞈ chehˇ ve Hpaˍriˍsehˇ hk'e le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ maw chehˇ ve awˬ hk'aw hpawˇ ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi k'o, awˬ hk'aw hpawˇ teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ Hpaˍriˍsehˇ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh chaw kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ le. Ngaˬ hui k'oˆ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ mawˬ chehˇ ve, shiˍ chehˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, g'uiˬ law sha law awˬ hk'aw caˉ daꞈ ve neˇ awˬ lawn ngaˬ hui henˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Neˇ chi awˬ nawˬ nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e dawˇ ve maˇ shiˍ ceˇ, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o le. G'uiˬsha maˇ heˆ k'o nawˬ nyi ma awˬ hk'aw dawˇ ve nawˬ ve dawˇ hk'aˇ chi neˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve dawˇ hk'aˇ chi neˇ shiˍ ve law. Nawˬ ve dawˇ nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ ve neˇ shiˍ ve law k'oˆ ve chaw, nawˬ k'oˆ hk'e jaˇ, nawˬ te hk'e jaˇ, nawˬ nyi hk'e jaˇ ve htaꞈ neˇ chi awˬ hk'aw, awˬ chi hpaˇ chi ve dawˇ cawˇ ve law, chi ve nyi ma pfuhˇ ve law, chi ve nyi ma cawˬ ve law k'oˆ ve chaw, oˇ kaˬ lo shiˍ g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ nyi ma awˬ hk'aw ceh dawˇ ve tehꞈ tehꞈ neˇ awˬ to maˇ shiˍ k'o G'uiˬsha maˇ heˆ k'o le. Chi htaꞈ pa taw leh, k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ mawˬ k'o awˬ hk'aw k'oˆ tawˆ la chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh shiˍ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, nawˬ tawˇ hk'aˬ hk'e yaw ve, ngaˬ tawˇ hk'aˬ hk'e yaw chehˇ ve htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ ca g'a taˍ daꞈ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ hk'e leh venˇbaˆ yaˇ teˇ tiˉ yoˬ le, G'uiˬsha teˇ g'aˇ mehˆ k'o daꞈ ve kehˬ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ to shaˍ tiꞈ te cawˇ ve chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jehˬ ve awˬ nyi gaˬ la laˇ htaˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ maˇ g'a k'oˆ ve teˇ maˬ a yeˇ te tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve le. Teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ maˇ g'a k'oˆ ve chi a yeˇ te tuˬ loˍ ve. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ leh awˬ hk'e leh yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve, leuˆ yuˬ laˇ ve chi awˬ hk'e leh yawˇ aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve ngaˬ hui htaꞈ le, Hpaˍriˍsehˇ hk'e le hpehꞈ ve ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 5 ehˉ 17 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Hk'e te leh chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la peuˬ. Nyi lo awˬ piˍ hk'a peu-eˬ awˬ meuˇ meuˇ mehˉ k'ai leh, yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw hk'e maˇ k'oˆ le. Nyi lo awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la peuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tcuh laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw peˬ pa laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ sheˍ htaˇ tawˇ yaw ve, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ htaˇ tawˇ yaw ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la awˬ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ k'awꞈ yaw la piˇ loˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ law k'o, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ, awˬ piˍ hk'e le taˇ k'awꞈ te chehˇ loˬ. G'uiˬsha chi ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ suhˉ hpehꞈ la k'o, awˬ piˍ hk'e le maˇ k'awꞈ hpehꞈ ve chaw laꞈ tcuh laꞈ haˉ pa g'a tuˬ haꞈ ve k'o, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ 17 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ awˬ meuˇ awˬ meuˇ mehˉ k'ai leh, chi hk'e k'oˆ ve meh le. Liꞈ hpu awˬ hkuiˉ puiˍ Heˍlaˍsaˆ liꞈ bvuhꞈ ve ca nyi law k'o, tawˇ hkawˇ chi hk'e te yehˇ ve, laꞈ tcuh laꞈ haˉ mehˉ k'ai maˇ g'a. awˬ meuˇ awˬ meuˇ mehˉ k'ai ve k'o, chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chaw suhˉ hpehꞈ la tcuh law Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw. Hk'e k'o awˬ piˍ mehˉ k'ai tuˬ ve chi hk'e leh G'uiˬsha yawˇ dawˇ law ve k'o, G'uiˬsha yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ piˍ taˇ cawˬ la piˇ. Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ henˇ yuˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ pa taw leh G'uiˬsha henˇ yuˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law ve chaw G'uiˬsha henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chaw suhˉ te laˇ pa taw ngaˬ hui awˬ suhˉ hpehꞈ la tcuh gaˇ ve. Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 maˬ ka naˉ 2 maˬ awˬ hk'aw ca k'awꞈ nyi la k'o, Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 maˬ ka naˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ nyi la, miˬguiˬ yaˇ hk'e le taˇ te, miˬguiˬ yaˇ hk'e le a shaꞈ taˇ te k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ paˆ, peˍ paˆ, dawˇ hk'aˇ paˆ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'oˆ le. G'uiˬsha chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'e te dawˇ law ve k'o, Hkriꞈ yaˇ chi hk'e te heuˆ gaˇ ve, chi ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ tcuh gaˇ ve leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ peˍ pa laˇ-oˬ ve awˬ ceuˬ chi ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ peˍ pa laˇ-oˬ ve, G'uiˬsha dawˇ law ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la g'a tuˬ ve chaw, G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw laˇ-oˬ k'oˆ gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha maˇ tawˍ, G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw laˇ-oˬ. Chi pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw a yeˇ uiˍ ve dawˇ nyi tuˬ ve le. Taˇ hpehˇ baˬ k'oˆ gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o hk'e ce yoˬ, hk'aˬ hk'e k'ai gaˇ g'a k'ai k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ hk'aˬ hk'e le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ le. Ngaˬ hui ve a loˍ, ngaˬ hui ve a loˍ hk'aˇ suh ceh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'oˆ ma. Ha lehˬ k'o bon yehˬ k'ai, maˇ ha lehˬ k'o bon yehˬ maˇ k'ai. Ha lehˬ k'o hpu taˇ keu, ha lehˬ ve maˇ ha lehˬ k'o hpu taˇ maˇ keu. Ha lehˬ k'o bon lawˬ a, maˇ ha lehˬ k'o bon maˇ lawˬ le. Yeˬ k'oˆ ve bon lawˬ ve k'oˆ kaꞈ, a ngaˬ maˇ ha lehˬ maˇ dawˇ cawˇ k'o maˇ k'ai k'oˆ ve, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la chehˇ. Chi hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ chaw hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le dawˇ cawˇ ve a shu yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aw ceh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ le. A shu yawˇ ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo peˍ pa ve Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ la sheˍ k'oˆ gaˇ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo peˍ pa ve Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ la sheˍ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a loˍ hk'aˇ suh ceh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ sheˍ law k'o, dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ le. A loˍ, a shu yawˇ ve a loˍ mehˆ kaꞈ a shu yawˇ ve nyi ma hk'aˇ suh ceh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve law k'o, dawˇ nyi tuˬ loˍ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ cawˇ ve maˇ dawˇ cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ. A lo chi hk'e te k'oˆ piˇ ve ma, oˇ hk'e te ve ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ leh, chi hk'e maˇ te ve pa taw ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ leh, bon kaꞈ maˇ ca lawˬ ve, chi hk'e maˇ te ve pa taw ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ leh, hpu taˇ kaꞈ maˇ keu k'oˆ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e ceh ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve leh, chi hk'e hpehꞈ laˇ ve teˇ htaˇ gawˬ e maˇ chehˇ chaw yaˇ chaw g'a hteꞈ k'oˆ ve, chi hk'e k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na, oˇ hk'e k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ daꞈ kehˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ngaˬ hui ve a loˍ taˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve chaw ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve hk'aˇ suh dawˇ cawˇ ve hpehꞈ piˇ k'o, maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ nawˬ maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ G'uiˬsha dawˇ cawˇ a law k'o, nawˬ g'a ca dawˇ cawˇ la ve yoˬ. Nawˬ maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ G'uiˬsha dawˇ cawˇ a ve law k'o, nawˬ g'a ca dawˇ cawˇ la ve yoˬ le. G'aˇ shaˍ maˇ caˇ ve le, ngaˬ hui shaˍ ve hk'e le yoˬ. Leh paw leh yaˇ ca k'ai k'o, chaw ca k'ai k'o, shu k'oˆ laˇ hk'e jaˇ ve le. Tcuhˉ tcuh kaꞈ maˇ k'ai gaˇ ve awˬ lawn k'o, caˇ ve chi shu aꞈ maˇ shuˍ leh le. Shu aꞈ maˇ shuˍ k'o, naˍ hk'awˇ ca keu mehˆ mehˍ laˇ. Shu caˇ ve hk'e le maˇ caˇ leh k'o chehˇ ve ceh le. Maˇ shuˍ leh, chi hk'e hpehꞈ ve a pa taw leh ngaˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw ngaˬ ve yehˬ shehˍ ma hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Ngaˬ caˇ ve, ngaˬ maˇ caˇ ve a pa taw leh yawˇ kaꞈ maˇ caˇ tcuhˉ tcuh le. Ngaˬ pa taw leh yawˇ kaꞈ maˇ caˇ k'oˆ ve na. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ miˇ ma k'awꞈ caˇ ve tehꞈ shiˍ ve leh pa taw leh, ngaˬ maˇ caˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ yawˇ caˇ kaꞈ ngaˬ kaꞈ g'a chehˇ ve. Ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ le yawˇ dawˇ cawˇ ve ngaˬ shiˍ pa taw, taˇ caˇ k'oˆ leh ngaˬ maˇ yuˬ baˬ, yawˇ caˇ ve hk'e le yawˇ htaꞈ caˇ tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ ve shiˍ leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ yawˇ kaꞈ ngaˬ maˇ caˇ k'o, yawˇ kaꞈ maˇ caˇ ve k'o, yawˇ dawˇ cawˇ ve maˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ naˉ le, ngaˬ dawˇ cawˇ ve laˬ ve. Hk'e k'o, ngaˬ k'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ peˍ pa laˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ G'uiˬsha dawˇ cawˇ law k'o hk'e leh ngaˬ hui geh g'a hpehꞈ la tcuh ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ ve a loˍ hk'aw maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ ve nyi ma awˬ hk'aw maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve k'oˆ law k'o hk'e leh ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a na ve yoˬ. Ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ leh G'uiˬsha dawˇ cawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ maˇ te k'oˆ maˇ hpehꞈ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ ve te G'uiˬsha ve dawˇ cawˇ maˇ dawˇ cawˇ ve maˇ nyi leh, ngaˬ hui maˇ ve a ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh law k'o hk'e leh, pa haˉ g'aw tawˆ la ve, awˬ lawn g'aw cawˬ la ve le. Tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha ve kanˉ g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la maˇ g'a ve chaw hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui maˇ ve nyi ma a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui shu kehˉ shiˍ maˇ jaˇ dawˇ leh, ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le te tcuh gaˇ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ leh nawˬ dawˇ a ve oˇ ve G'uiˬsha a loˍ hk'aˬ hk'e k'ai le. Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ nyi tuˬ loˍ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve aꞈ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh k'oˆ ve, ngaˬ hui ve a loˍ aꞈ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh, chi hk'e te peˬ pa tuˬ, chi hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve ceh k'oˆ tuˬ ve G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. Ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ k'o ngaˬ hui k'oˆ tuˬ ve G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve. Ngaˬ hui hk'aˬ ma k'oˆ gaˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ law k'o taˇ k'oˆ taˇ yaw k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hk'a yaw a ve tawˇ hkawˇ awˬ bon maˇ cawˬ leh yaw baˬ chehˇ ve, awˬ bon maˇ cawˬ cawˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw maˇ hawˍ baˬ yaw chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le yaw a ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ vuiˬ g'a yuˬ tuˬ k'o, ตัวรับผิดชอบ le, hpehˇ maˍ maˇ hpehꞈ, ponˬ baˬ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ kaˬ lo maˇ k'oˆ, nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ hk'e te yaw kaꞈ yaw loˬ, teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a peu-eˬ mehˆ le teꞈ chehˇ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ mehˍ k'oˆ laˇ hk'e k'o lehˬ, oˬ htoˇ mawꞈ k'aw leh nyiˇ maˬ shehˆ maˬ kaꞈ mawꞈ gaˇ ve le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ k'oˆ gaˇ ve, teˇ g'aˇ k'oˆ chehˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'oˆ gaˇ ve kaꞈ cawˬ heh maˇ heˆ. Mawꞈ k'aw zuhˆ ve teˇ pawˆ pawˆ k'o le maˇ caˉ daꞈ daꞈ kaꞈ yaw keu gaˇ ve. Awˬ ceuˬ chi hk'e le cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e maˇ k'oˆ, nawˬ ngaˬ hui yaw a ve teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ le le chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ vuiˬ g'a yuˬ tuˬ k'o, chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui yaw a te chehˇ ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ hui te g'a dawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve chi hk'e leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve laˇ, maˇ cawˇ ve laˇ, k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh dawˇ nyi tuˬ ve a yiˇ uiˍ a haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ. Awˬ lawn teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui maˇ shiˍ cehˬ sheˍ k'o taˇ yaw keu. G'uiˬsha loˍ cawˇ maˇ cawˇ ve maˇ shiˍ k'o lo kaꞈ taˇ k'oˆ. Hk'a dehꞈ nyi a nyi shu hk'aˬ hk'e k'oˆ leh hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ kaꞈ, shu k'oˆ chehˇ ve awˬ lawn oˇ ve nawˬ hk'a dehꞈ na nyi, nawˬ hk'a dehꞈ shiˍ leh G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ law, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ law, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw chi hk'e maˇ k'oˆ cawˇ dawˇ htaˇ maˇ heˆ law k'o hk'e leh taˇ yaw keu sheˍ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh chaw yaˇ chaw maˇ shiˍ ve a pa taw leh, nyi hk'aˇ suh ve nyi ma sha ve a ceh te leh, maˇ na g'a peuˬ sheˍ kaꞈ, maˇ shiˍ peuˬ sheˍ kaꞈ, maˇ cawˇ a ve shaˍ kaꞈ k'oˆ keu yaw keu a leh, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh awˬ lawn oˇ ve a caˉ daꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ lawn awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh awˬ lawn oˇ ve a caˉ daꞈ leh, oˇ ngaˬ hui k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ hkui htiˆ poˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ ca hpehꞈ la puiˉ ve cawˬ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, shaˍ tiꞈ te. Ngaˬ hui yaw a ve teˇ hkawˇ le le, ngaˬ hui dawˇ nyi leh ngaˬ hui dawˇ tawˆ la leh yaw chehˇ ve teˇ hkawˇ le le ngaˬ hui awˬ vuiˬ g'a yuˬ tuˬ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ mehˉ k'ai. Dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh. Heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh. G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh dawˇ nyi tuˬ loˍ ve. Miˬguiˬ yaˇ te ve hk'e le ngaˬ hui taˇ te. Miˬguiˬ yaˇ k'oˆ ve hk'e le ngaˬ hui taˇ k'oˆ. Lehˬ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ miˬguiˬ yaˇ k'oˆ chehˇ ve, miˬguiˬ yaˇ te chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ paˉ ca awˬ paˉ ca leh awˬ hk'e leh, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te maˇ cawˇ ve shaˍ kaꞈ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te ve miˬguiˬ yaˇ awˬ hk'e leh chi hk'e ve awˬ ceuˬ te chehˇ ve le. Hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ chi hk'e taˇ te. Hk'a dehꞈ nyi sheˍ. Lehˬ maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ nyi sheˍ, maˇ te sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ nyi sheˍ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui k'oˆ a ve teˇ hkawˇ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jeˬ ve awˬ nyi htaˇ ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'e le ponˬ k'ai tuˬ ve, hk'e le hpehˇ k'ai tuˬ ve, hk'e le hpanˍ k'ai tuˬ ve te leh a shaꞈ teꞈ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui yaw a te ve teˇ ceuˬ le le hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. Ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. Ngaˬ hui te a te ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. G'uiˬsha ve a loˍ yuˬ veu laˇ leh tehˆ a nyi sheˍ. Liꞈ hpu yuˬ veu laˇ leh tehˆ a nyi sheˍ. Liꞈ hpu cawˇ ve, Liꞈ hpu hk'aˇ suh hawˍ ve htaˇ ngaˬ hui k'oˆ cawˇ ve, te cawˇ ve, k'ai cawˇ ve, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh maˇ g'a. Chaw chi ma ma ve a pa taw leh, nawˬ kaꞈ teˇ ceuˬ dawˇ cawˇ, ngaˬ kaꞈ teˇ ceuˬ dawˇ cawˇ, yawˇ kaꞈ teˇ ceuˬ dawˇ cawˇ ve le. Teˇ chi g'aˇ k'o teˇ chi ceuˬ dawˇ cawˇ laˇ k'o hk'a peu-eˬ hk'aˬ ve teˇ maˬ te tuˬ le. Chi pa taw leh, chaw chi ma ma ve hk'a peu-eˬ dawˇ cawˇ ve kaꞈ teh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ca teh laˇ k'o, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw oˇ kaˬ lo gaˬ la g'a ve, oˇ kaˬ lo hpehꞈ la g'a ve. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 7 maˬ ehˉ 21 te 23 awˬ hk'aw ca nyi k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ hk'a k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le Awˬ pa G'uiˬsha gu teh ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw gaˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Ngaˬ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ hk'a k'oˆ ve chaw chi ve teˇ g'uiˬ chaw anˇ tuˬ te g'a ve, neˇ kaꞈ g'aꞈ g'a ve, naˬ ve kaꞈ bon lawˬ na-e g'a ve le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ anˇ lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ te g'a ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le, Nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ daꞈ k'oˆ ve. Nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ daꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve kaꞈ awˬ leh meuˇ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ laˇ ve ngaˬ hui maˇ g'a gaˬ tuˬ, nawˬ hui maˇ te ve G'uiˬsha yawˇ maˇ mawˬ, Yeˍsuˆ yawˇ maˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve ngaˬ hui maˇ g'a haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha a loˍ cawˇ a laˇ maˇ cawˇ laˇ, ngaˬ hui te a dawˇ ve, ngaˬ hui k'ai dawˇ ve, ngaˬ hui k'oˆ a dawˇ ve, ngaˬ hui yaw a dawˇ ve, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ti ngaˬ hui chehˇ ve laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve awˬ nyi teˇ nyi ngaˬ hui k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le ngaˬ hui awˬ vuiˬ g'a yuˬ tuˬ ve, ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ ve. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh te chehˇ-oˬ le. Hk'aˬ hk'e ceh ve teh chehˇ ve le, ngaˬ hui ve dawˇ cawˇ ve nyi ma sha ve awˬ hkuiˉ puiˍ laˇ, G'uiˬsha ve awˬ hkuiˉ puiˍ laˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui hk'a yaw peuˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ hui awˬ vuiˬ g'a yuˬ tuˬ ve. Chi Chi pa taw leh, ngaˬ hui tawˇ yaw shaˉ yaw ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve dawˇ ve maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh te tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngeh chaweh hk'aw g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e caˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˍ laˇ ve pawehˇ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e veuˬ. Teˇ pawˆ dawˇ hpfuhˆ leh, teˇ pawˆ dawˇ hpfuhˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ ponˬ laˇ hpehˇ la peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˍ laˇ ve pawehˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon te taˍ laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo pawehˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh loꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ga hpfuhˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon te taˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇ hui caˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ piˇ leh k'oˆ ve, Yuˬ leh caˇ-oˆ. Chi lehˬ ngaˬ ve awˬ to yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Kawˆ htaꞈ htawˇ yawˇ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui htaꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui hk'a peu-eˬ chi htaꞈ dawˬ-oˬ. Awˬ lawn k'o, chi lehˬ ka tiꞈ shaˉ caˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ ve awˬ suhˍ yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ chaw maˇ maˇ awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ ngeuˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ Awˬ pa ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui geh teˇ geh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ, ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ dawˬ-oˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ hkui hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ pon teˇ geh bon chehˇ maˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ leh a shu awˬ to htaꞈ ga maˇ g'a ponˬ maˇ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hui htaꞈ haꞈ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ te maˇ g'a te maˇ puiˉ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ to hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ hkanˍ te laˇ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ g'a zuhꞈ ve htaꞈ pa taw leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui naˬ kuiˬ na e la peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ sheˆ ve htaꞈ pa taw leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ la peuˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ hk'a caˇ hk'a dawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ venˇbaˆ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ, nawˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la peuˬ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a yeˇ te puiˉ tuˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpoˆ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Dawˆ la htawˇ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ taˍ ve nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'aw lo uiˍ la maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ suh leh g'aꞈ k'oˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve awˬ bon chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ hk'aw uiˍ la mvuh la heh la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ kanˇ paˆ hpeuꞈ maw la tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ hkui hkaoˍmonˇ leh suhˍ piˇ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ yoˬ. laꞈ sheh chiˇ maˍ laˇ hpehꞈ ve. G'a peuˬ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ te taˇ laˇ peuˬ ve kanˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma hk'aw bon lawˬ leh teˇ geh caˇ leh dawˬ-a veuˬ. Chi teˇ hkui ha pehˇ ve bon htaˇ htaꞈ shawˍ tuˬ yoˬ le. G'uiˬsha nawˬ Awˬ pa lo ngaˬ htaꞈ chehˇ piˇ. Ngaˬ laꞈ ka g'a taˍ htawˇ, nawˬ pa chehˇ piˇ. Chi hk'e te k'a muiˬ ve, nawˬ pa lo chehˇ piˇ. G'uiˬsha nawˬ Awˬ pa lo ngaˬ htaꞈ chehˇ piˇ. Awˬ to pa Yaˍkoˆ hk'e mvuhˇ hpeuꞈ laˇ htaˇ, a peuˬ uˉ geh te leh g'a zuhꞈ peuˬ k'o, ngaˬ htawˇ zuhꞈ maˇ mawˬ htaˇ, nawˬ pa ngaˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ Awˬ pa lo ngaˬ htaꞈ chehˇ piˇ. Ngaˬ k'o nawˬ laˇ teˇ yanˇ, chiˇ mvuh gaˇ jaˇ. Dawˇ haˍ tuˬ ha peuˬ hk'e, htaꞈ kuiˬ teˇ shaˍ. Dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ pa ngaˬ htaꞈ shehˍ chehˇ. G'uiˬsha nawˬ Awˬ pa lo ngaˬ htaꞈ chehˇ. Peuˬ leh yawˇ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui tawˆ e leh shaˍ loꞈ hk'aw lo k'ai ve yoˬ. K'oˆ ve hk'e, k'a muiˬ naˍ baˬ 353 htaꞈ k'a peuˬ teˇ htaˇ, bon shiˍ hkanˍ yuˬ taˇ leh bon lawˬ ve hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Chi ve ngaˬ awˬ to yoˬ. Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ ve, Nawˬ hui htaꞈ htaꞈ ngaˬ htaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ gu daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ.